I Msye, madanm, manmzel, bonswar e byenveni pour nou bilten pour sa Vandredi le 7 Out 2026. Nou konmans avek bann gran tit. Dan bilten tanto, gouvernman Sesel atraver STC in resevwar en donasyon 750 tonn diri avek Lenn. Bann fermye anrezistre ki pe partisip dan progranm konsesyon ki Departman Lagrikiltir pe relanse pou bezwen aste zot manze zannimo zot menm e apre ganny ranbourse sa konsesyon 30 poursan. Pareyman pour fre labatwar kot zot pou ganny peye apre ki zannimo in fini ganny touye. Prezidan Herminie in rankontre komedyen Daliso Chaponda, State House ozordi. Touzour dan bilten, servis fineray nou koleg Daniel Bika in fer ozordi apremidi dan Katedral Immaculée Conception, ranpli avek dimoun ki ti'n vin rann li en dernyen omaz. Bann detay aprezan. Gouvernman Sesel atraver STC in resevwar en donasyon 750 tonn diri avek Lenn. Sa i en donasyon ki Lenn in vwar nesesite pour ed Sesel zis pour kit sa relasyon bilateral ki sa de pei i annan avek kanmarad. Gouvernman Sesel par STC in resevwar sa 750 tonn diri ki konpri diri Premium Basmati, Regular Basmati e diri Long Grain. O Komiser Lenn pour Sesel, Rohit Ratish, in fer resorti ki sa levennman i pe mark en letap enportan lo sa relasyon bilateral ki egziste ant le de pei. Sekreter Deta dan Minister Finans, Planifikasyon Ekonomik, Komers e Lenvestisman, Patrick Payet, i dir ki sekirite manze in vin en priyorite enportan pour bann gouvernman atraver lemonn e pour asire ki Sesel i kontinyelman annan akse avek komodite ki esansyel. This is the 50th year of diplomatic relations between India and Seychelles. It is also the 50th National Day year for Seychelles. So, doubly historic and important milestone, which we marked with the presence and the state visit of Prime Minister Modi a little more than a month ago to Seychelles. And it was at that visit that Prime Minister announced that we had gifted or donated 500 metric tons of rice. Today we have in front of us the full complement of 750 metric tons of basmati and long grain rice, which the people of India have gifted to the people of Seychelles. Ours is a very historic and long-standing partnership. It is built on foundations of history and culture, but also a shared convergence of regional stability and of solidarity. We stand with each other during times of stress, and this is such a time, as the region and the world is racked by conflict and uncertainty. And as partners, we come together to try and mitigate the impact of these stresses on our people. I extend our deepest gratitude to the government and the people of India for this timely and meaningful contribution. This generous gesture is yet another testament to the enduring friendship, mutual respect, and strong diplomatic ties that have united our two countries for many decades. This year holds special significance for Seychelles as we celebrate the 50th anniversary of our independence. Over the past five decades, India has remained one of the Seychelles' closest and most reliable development partners, supporting our nation across many sectors, including healthcare, education, infrastructure, defense, capacity building, and economic development. Bann fermye ki'n anrezistre e ki kalifye pour sa progranm konsesyon lo manze zannimo, parmi lezot konsesyon ki Departman Lagrikiltir pe donn zot, in konmans resevwar zot let pour donn zot plis detay lo lafason ki sa progranm konsesyon pou marse. Gouvernman in osi met de kote en sonm 20 milyon roupi pour premye letap sa progranm ki pou al pour 6 mwan. Sa progranm pou mars parey pour bann fermye Praslin e La Digue. Departman Lagrikiltir in osi konmans en kanpanny pour sansibiliz bann fermye lo sa progranm. Tousala avek bi pour relev sekter lagrikiltir dan pei e ankouraz bann fermye ki ti'n abandonn sa sekter pour zot retournen. Aktyelman, i annan 158 fermye ki fer elvaz zannimo ki kalifye pour al lo sa progranm konsesyon 30 poursan lo kou manze zannimo, me pa tou ki pe fer sa pratik. Aktyelman, i annan 158 fermye ki fer elevaz zannimo ki kalifye pour al lo sa progranm konsesyon 30% lo kou manze zannimo. Me pa zot tou ki pe fer sa pratik. 53 fermye ladan, zot involve dan poul ponn e 27 dan broiler, setadir poul lavyann. E nou annan 77 ki pe fer pork, koson. E ladan nou annan 77 breeders e 78 fatteners, setadir angrese. E livestock data pour le moman, i montre ki nou annan selman set fermye aktiv ki pe fer poul lavyann. Annan sistenm an plas la pour bann subsidy ki nou ti'n kite. Par egzanp, sa karkas avek sa slaughter fee, e peyman i ganny fer kot Agrikiltir, setadir fermye i pran zot bann resi, zot bann dokiman, e i anmenn kot Lagrikiltir. Sa bann fermye i ganny sa larzan avan zot fer zot bann prosedir oubyen apre? Par egzanp, si i pe al aste sa manze zannimo, i al aste, apre i ganny ranbourse, oubyen i ganny son larzan pour li al aste? I pou aste, apre i pou ganny ranbourse son larzan. Setadir akoz nou pe pey direkteman avek fermye. An se moman, selman 9 a 10% lavyann poul e 12% pork ki pe prodwi lokalman. Departman Lagrikiltir in osi dir ki aktyelman napa dizef ki pe enporte. I ankor annan sa taks lo lavyann poul enporte, 5 roupi par kilo, ki al dan Livestock Trust Fund, ki pe servi an parti pour peyman konsesyon. E pour okenn sa bann fermye ki dwa gouvernman, tel ki pour servis veteriner, sa pou ganny dedwir lo zot konsesyon. Departman Lagrikiltir in konmans delivre bann let avek fermye ki kalifye pour partisip lo sa progranm. Claim i ganny peye dan kont sa bann fermye oubyen zot biznes tou le mwan. Si ou anmenn ozordi, lafen dernyen semenn ki nou pou process pour peye. So, ou anmenn ou form, avan ti anmenn zis bann resi kot nou. So, nou, latransparans, nou bezwen accountable. So, ou annan ou claim form ki ou ranpli, epi ou anmenn ou bann resi, invoices kot nou. I annan fermye ki fer vini son manze zannimo li menm, i bezwen anmenn son bann permi, import permit ki'n gannyen, epi son bill of lading, ki pou dir nou ki kantite in fer vini, i anmenn sa, i atase, me sa bann ki aste ek nou supplier lokal, i anmenn son invoice. E menm parey pour labatwar, i anmenn son invoice ki'n gannyen from abatwar, i donn zot invoice. Ki li in sinyen, labatwar in sinyen, ki'n stanpe, ki sertifye vre sa aktivite in arive, then nou process. Fodre fermye i okouran pour dir parey Minister in dir, nou pe baze lo pri Avril, bann subsidy, sirtou lo manze zannimo, 30%. Epi, regarding DOC, transportasyon Praslin, i reste parey. Me selman, fodre ki fermye i anrezistre, fodre ki ou rezistrasyon i up to date, fodre ki ou annan en permi valid. Akoz nou annan bann fermye ki kantmenm i annan rezistrasyon, me selman permi pa valid. Me ou pou bezwen annan permi valid pour nou kapab process ou aplikasyon. E ou permi i bezwen dapre kantite zannimo ki ou'n ganny allowed pour sonnyen. So, si ou annan en permi ki sonny 500 koson, me ou annan 10 000 koson, e ou pe anmenn koson tou lazournen, nou larzan pou fini nou fon, non? So, sa bann ki zot pe sonny pa la ou zot permi, vin devan. Zofisye i a vini, nou a fer LPC visit, diferan departman i al vizit pour gete si ou kapab meet sa kapasite. So, ou kapab benefisye avek sa subsidy. Gouvernman pou revwar sa progranm sibvansyon tou le 6 mwan. Vis Prezidan Sebastien Pillay in dir ki Konsey Minis in aprouve an prensip ki SBC i akey prosen rankont zeneral anyel Lasosyasyon Radyo ek Televizyon Sid Lafrik, SABA. Sa rankont i sipoze fer an Oktob sa lannen. Sa i parmi plizyer size ki Konsey Minis in diskit lo la pandan zot rankont labitid sa semenn, dirize par Prezidan Patrick Herminie. Nou ganny ekspresyon from SABA pour nou vwar si Sesel i kapab host sa levennman. E nou pe fer en kantite travay pour nou kontinyelman upgrade SBC an se ki konsern bann schemes of service, bann eleman finansyel ki SBC i bezwen pour li kontinyen son louvraz. An prensip, prezan ki kabinet in deside pour dir, OK, ben nou regard the cost of ki nou kapab fer sa levennman, e anmenn SABA, e SABA in commit pour li pey serten konponan, pour li anmenn serten fre lo son kote. Ki lavantaz sa i anmennen pour nou? Enn bann lentansyon petet ki gouvernman pe regard sa de pre, se posibilite prezan ki mannyer nou kapab anmenn en korperasyon lo nivo SABA, pour nou zisteman materyaliz en bann keksoz ki pou en lavantaz pour medya Sesel. E sa se pou annan training pour bann pratikan dan medya. E nou pe koz dan diferan sekter, ki swa dan investigative journalism, ki swa dan journalism li menm, ki swa dan lo kote pratikan dan medya, lo pwennvi teknik, ki bann lesanz ki nou kapab gannyen. A sa moman ki nou pe koze la, Departman Lenformasyon in ganny latas pour li prepar progranm otour sa levennman e pour pa costing avek bidze. Nou annan en indicative costing pour le moman. Mon le fer kler, prenan kont sitiasyon ekonomik ki nou ladan, si nou vwar pour dir sa costing i pa relatif an relasyon avek mezir ki nou pe pran, nou pou bezwen pran en desizyon lo sa size. Me as we speak la, given costing ki nou'n gannyen, i paret pozitif ki nou kapab realiz sa. So, sa i premye pwen ki mon le met lo rikord. Dezyenm keksoz ki mon le koz lo la, mon pwennvi mwan, se ki devret annan en lenvitasyon ki ganny extended tou bann lezot medya pour partisipe. Akoz sa i en levennman medya nasyonal. So, les tou medya partisipe, ki swa ou medya ofisyel, ki swa ou pa, me ou medya finalman, ou ganny sans partisipe. Komedyen Daliso Chaponda in rankontre Prezidan Larepiblik ozordi bomaten State House. Sa komedyen Britanik ki isi Sesel pour fer son dezyenm spektak. I fer dezyenm fwa ki Daliso Chaponda, en komedyen enternasyonal, i vin Sesel pour fer en spektak. I annan trwa komedyen Seselwa ki pou akonpanny li dan sa spektak. Response last time was really great. I occasionally, when I post shows and jokes on my Facebook, Seychelles people say, "When are you coming back? When are you coming back?" So I was like, "I have to make it happen this year." So I'm glad we were able to make it work, schedules. What's different about this performance compared to the previous one? This one's funnier because the world is crazier. Like, comedy comes from pain and the world's got a lot of suffering. So right now, we all need to laugh. So I feel like I'm almost like a therapist for everyone right now. I'm gonna talk about all the things which are stressing us out, from petrol prices to general life, marriage, divorce, all the things that stress you out. I make them funny so that you can relax a bit. Zis pour fer rapel ki komedyen Britanik Daliso Chaponda ti vin popiler apre ki bann ziz ti telman kontan son odisyon kot i ti resevwar Golden Buzzer. I ti sorti dezyenm dan final sa konpetisyon. Pandan son rankont avek Prezidan, in koz lo ki mannyer pour ankouraz bann zenn pour fer komedi. So I was talking to your president about how presidents and comedians are similar, right? We all make speeches to people. I'm trying to make people laugh. He's trying to make people inspired. He was very encouraging to the local artists and saying that I must do things like workshops and help grow the local talent. And that is what I want to do. And so it is great, actually, that he's very behind the arts and the culture. Advice for someone who wants to try stand-up comedy? The advice I would say is write every day. Write every day. And the wonderful thing is now we've got things like Instagram, TikTok. Just start posting your funny ideas and you will find an audience. I'm gonna just keep growing, keep coming back. There will be Daliso round three. So I'll keep coming back because I love coming to Seychelles. Spektak Daliso Chaponda pou fer demen dan ICCS. Nou kontinyen nou bilten. Bann travayer lakonpannyen telekominikasyon Cable and Wireless in kapab konn zot kondisyon lasante la ki zot lakonpannyen in organiz en lazournen lasante. Zot in osi profit sa rankont pour sansibiliz bann travayer lo bon zestyon finansyer. Sef Egzekitif sa lakonpannyen, Nadir Hassan, in dir ki i realize ki travayer pa bann masin e ki i enportan annan bann dimoun ki an bonn sante pour zot kapab realiz en bon travay. Lo court kot lakonpannyen Cable and Wireless ti napa en match basketball, me plito bann diferan latant kot travayer ti kapab fer bann diferan tes relye avek zot lasante. Klinik AMSA i enn parmi zot bann partener. Basically, pou gete kantite nivo lasante zot staff i ete. So, premyerman, nou pe check tansyon, nou pe check lapeze e grander. Apre la, nou pe zis donn zot staff feedback lo ki mannyer zot lasante i ete. Apre, nou pe showcase bann prodwi ki AMSA as en klinik prive i ofer. E depi bomaten nou'n vwar en pe bann travayer ki'n vini. Ki mannyer zot ete, zot ase oke, lo balans? Mon fek dir ek zot, zot strese, bon, pe zot staff tansyon i en pe o, e nou'n menm ofer zot pour zot vin check zot tansyon dan klinik over one week, pour nou kapab analize si zot pou bezwen konmans tretman ouswa non. Lanmenm akote ti bann lakonpannyen lasirans, Labank Santral osi ti la. Isi nou partisip dan sa levennman, nou pe ed edik bann staff Cable lo financial education, nou main topic ki PFM, Personal Financial Management, e ladan i annan kat pilye. I annan income plan, ki zot deza dan lanplwa, pa bezwen tro focus lo income plan, me nou anvi met lanfaz lo fer bidze, savings ek lenvestisman. E apard sa, nou annan nou bann pti games la ki teste zot konesans lo financial education, e zot kapab ganny nou bann pti tokens, i annan swa ballpen, sak, or even bann caps. So nou la pour ed zot avek financial education. E depi bomaten ki zot in konmanse, eski ou vwar sa bann dimoun i annan sa konesans lo sa ki zot pe koz lo la, zot bann topic? Mon krwar sa game i fer li enteresan, akoz zot annan, ou konnen ler ou fer en ledikasyon vin en game, i touzour enteraktiv. So ler zot pe sa quiz sa la, zot pa konnen ki kestyon zot pou gannyen, akoz zot menm zot ti pou le pran enn ki fasil zot. Be la zot pe napa sa swa. E i annan ou war zot annan en serten konesans, i resanble ki en pe nou bann progranm in deza ariv kot zot. E nou menm annan nou bann QR code ki zot, nou pe ankouraz zot pour follow nou, akoz nou met tou le semenn nou pe poste bann ledikasyon finansyel lo la. Andan dan lasal, plizyer bann lezot klinik prive ki ti pe donn bann travayer konsey selon zot bann tes ki zot pou fer. Dan son lentervansyon, Sef Egzekitif lakonpannyen telekominikasyon Cable and Wireless, Naadir Hassan, in fer resorti ki tou travayer i bezwen konn zot kondisyon, akoz deryer sikse sak lakonpannyen i bann travayer an bonn sante. Every day at Cable and Wireless begins with people. Before the first customer is served, the first call answered, or the first technician heads out, it is our people who makes everything possible. And people are not machines. Some days we are full of energy. Other days, life presents challenges, whether it's caring for a family, managing responsibilities, or simply finding balance. Yet, we continue to show up, support one another, and deliver. That is why well-being matters. Looking after our physical, mental, and financial health should not only happen when something goes wrong. It should be part of how we live and work every day. Responsab sekirite lasante e lanvironnman kot Cable and Wireless, Andrea Louise, i dir ki sa aktivite i enportan, akoz lakonpannyen i bezwen mazinen sa ki zot kapab fer pour ed zot travayer. Souvan nou demande kwa ki kapab fer pour nou, me nou pa demande kwa ki nou kapab fer pour nou lekor. Me ozordi nou pe ankouraz staff pour pran sa bann diferan lenformasyon ki zot pe gannyen ozordi. Si i annan bann keksoz ki, par egzanp, ki alarman lo zot kote, zot kapab servi sa bann resours pour zot akse sa bann diferan servis pli tar, pour zot kapab kontinyen bann tretman esansyel ouswa ki zot bezwen, pour zot kapab koriz sa bann diferan problenm ki zot pe detekte ozordi. Nou, konman en lorganizasyon, nou krwar dan imen konman nou resours prensipal dan nou biznes, e se pourkwa ki ozordi nou pe organiz sa levennman pour promot sanmenm sa kiltir e pour anmenn sa bann servis pli pre avek nou bann diferan staff dan nou lorganizasyon. I pa fer premye fwa ki sa lakonpannyen i organiz en tel aktivite, e zot dir ki zot pou kontinyen alavenir. Dan nouvel spor, ozordi, en group zwer tenis pli prometan isi Sesel pou kit pei demen pour en kan lantrennman o nivo 20 zour Hong Kong. Sa linisyativ in vin posib atraver en kolaborasyon enternasyonal dirize par Lasosyasyon Tenis Sesel, vize ver ekspoz bann zwer lokal avek lantrennman e konpetisyon pli o nivo, anmezir ki zot kontinyen devlope. En nouvo sapit pe esper en group senk zenn zwer tenis Seselwa talante, la ki zot pe prepare pour anbark lo en kan lantrennman 20 zour Hong Kong. Sa progranm i form parti komitman Lasosyasyon Tenis Sesel pour devlop bann zenn talan, par donn loportinite pour antrenn dan en lanvironnman enternasyonal konpetitiv. Sa kolaborasyon dirize par sa lasosyasyon pour permet sa bann zwer benefisye avek lantrennman entansif, bann metod lantrennman avanse, ensi byen ki ganny bann ekspoze valab anver en diferan stil zwe. Sa i vin apre ki an 2023, 2024 ek lannen pase, Prezidan Lasosyasyon Tenis Sesel, Fatim Kante, ti antre an kontak avek plizyer pei kot zot nivo tenis i pli avanse, pour kree en kolaborasyon avek Sesel pour ede antrenn bann zwer tenis, ensi byen ki bann lantrener nivo 1, e donn zot sa ekspoze lo nivo enternasyonal. Apre sinyatir en lakor avek Kazakhstan resaman, sa in motiv plizyer pei pour antre an kontak avek Sesel, e la Hong Kong in eksprim lentere pour kontinyen sa konversasyon. Lo nivo Lafrik, deza i annan sa kolaborasyon kot bann pei Afriken pe kolabor avek bann pei lo kontinan Lazi. E i pa en leksepsyon, Hong Kong in montre sa lentere, i fer 2 an, dan bann diferan rankont ki mon'n annan direkteman avek Prezidan Hong Kong Tennis, pour etabli sa kan lantrennman pour nou bann meyer zwer. E oparavan, sa ti'n ganny etabli pour konmanse an 2025. Me in annan en retar kot nou'n negosye pour donn maksimonm avek bann manrmay. Alor, sa kan lantrennman li menm li, i pa plis ki en mwan, pour gete e repere bann atlet ki nou annan ki o nivo. E par laswit, nou pou gete si i pou ganny extended pour en pli gran letan, setadir 6 mwan oubyen plis, oubyen si a sak lannen sa kolaborasyon pou ganny mentenir pour en mwan. Sa senk zwer ki'n benefisye avek sa kan lantrennman i de fiy ek trwa garson, Yara Suzette, meyer junior pour lannen pase, Larissa Armand, Jalil Machot, ki li osi ti meyer lo kote bann junior touzour lannen pase, Stéphane Hissan Lee ek Loïc Raoul. Zot in ganny swazir par rapor avek zot konpetans atraver en video ki zot in fer, e se Lenstiti Tenis Hong Kong ki'n swazir zot. Sa kan lantrennman i ekspekte ede amelyor zot abilite teknik, taktik e zeneralman donn zot en pli bon konprenezon tenis. I osi en loportinite pour sa bann zwer eksperyans lantrennman profesyonnel avek bann lantrener eksperyanse e enterakte avek bann zwer sorti dan en lot kiltir tenis. Sa lekip ki pe ale, zot deza bann zwer ki'n ganny sans ganny ekspoze lo nivo enternasyonal. I pa premyer fwa, me selman pour mentenir sa ritm, akoz ou pe fer li en mwan, apre en mwan ki annan. Apre en mwan, ou teste li dan en tournwa pour gete egzakteman si sa atlet pe montre progresyon. Petet lafason ki sa manrmay pe train lokalman, i pa neseserman lafason ideal pour en zwer konpetitif, lo nivo konpetitif pe antrennen. So, tousala i bann diferan progranm ki nou pe al eksplore pour gete kwa ki pli adapte avek konteks Sesel pour nou kapab servi pour devlopman tenis Sesel. Sa bann zwer pou ganny akonpannyen par lantrener Steven Rideau, e pour zot, sa loportinite i plis ki vwayaz aletranze, i en sans pour zot challenge zot lekor, ganny konfidans e retourn Sesel avek bann nouvo konesans ki pou benefisye non selman zot prop karyer, me osi kontinyen progresyon tenis isi Sesel. Mwan, mon target i pour ganny annan plis lafors e pour mwan kapab ganny plis lavites e pour mwan fer pli byen, pa parey avan. E en pti pe la, ki laspe ou zwe, ou pe mazin pour ou amelyor lo la? Parey mon forehand, backhand ek mon smash. Travay plis lo fizik, mantalman, pli for e plis zefor ankor. Mon kapab fer pli byen ki mon'n fek sorti e ki lannen pase. En pe plis topspin, aroz plis mon serve, backhand, tou, preski tou sa la. Laba Hong Kong, sa senk zwer pou antrenn kot Lenstiti Spor sa pei. Lasosyasyon Tenis Sesel i krwar ki ganny ekspoze avek konpetisyon e lantrennman enternasyonal i enn bann eleman pli enportan pour devlop kapabilite bann atlet pour konpet lo en pli o nivo. Sa kan lantrennman Hong Kong i en lot pa dan sa direksyon e i reflekte zefor sa lasosyasyon pour kree loportinite pour bann zwer lokal ganny plis leksperyans e lev standar tenis isi Sesel. Lekip pou kit pei demen e zot ekspekte retourn le 27 sa mwan. En delegasyon senk atlet, trwa lantrener avek en sef delegasyon pou kit pei le 12 Out, e zot ekspekte retourn Sesel le 18. La zot pou al reprezant Sesel dan National Youth Games Eswatini. Tousala in posib apre en lagreman ki ti ganny sinyen ant Sesel e Eswatini lannen pase, kot zot in agree pou fer bann lesanz, e sa i premye kolaborasyon ant Sesel ek sa pei. Bann delegasyon ti ganny prezante avek zot tiket yer kot Olympic House, dan prezans NSC, ki'n ede fer tou sa posib avek Komite Olenpik Sesel. Nou pei pou ganny reprezante dan trwa sports, dan atletik i Odysseus Melanie, Alia Nisset, Khalil Payet, e zot lantrener se Jerris Rachel. Dan laboks i Franco Zialor e son lantrener Roland Raforme. E dan natasyon, Nasri Jessan Baptiste ek son lantrener Shane Mangru. Sef sa delegasyon se Prezidan SOGCA Alain Alcedor. E nou pou aprezan pas lo de size ase tris. Sesel in perdi enn son profesyonnel lasante, sa i Dokter Valentina Seth, ki ti en spesyalis zanfan. Dokter Valentina Seth, ki ti malad pour en pe letan, ti mor yer. I ti annan 62 an. I ti ne le 14 Fevriye 1964, zour lafet Sen Valentin, e rezon akoz son paran ti apel li Valentina. Dokter Seth ti konmans son profesyon dokter kot Minister Lasante an 1998 apre son letid. Anviron 8 an apre, i ti al ver son prop klinik prive Hermitage. Apre sa, in travay dan plizyer lezot klinik prive. Tou dernyerman, i ti'n retourn kot Minister Lasante, kot i ti pe travay dan Sant Lasante English River. An 2012, Dokter Seth ti zwenn mouvman spirityel Brahma Kumaris, kot zot fer bokou meditasyon. Dokter Seth i kit deryer son garson e de pti zanfan. E Prezidan Dokter Patrick Herminie in eksprim son tristes profon anver lanmor Dokter Valentina Seth. Prezidan in dekrir Dokter Seth konman en dokter ki annan konpasyon e ki'n dedye son lavi pour byennet bann zanfan Sesel. In rann li omaz pour son servis eksepsyonnel dan medsin e son rol dirizan dan kominote Brahma Kumaris, an otan ki in enspir bokou atraver son lafwa, limilite e langazman anver lezot. Lo lapar gouvernman e pep Sesel, Prezidan in eksprim son pli profon kondoleans avek lafanmir, zanmi, koleg e kominote Brahma Kumaris, an dizan ki son leritaz pou reste en benediksyon dirab pour Sesel. E bann manm fanmir, zanmi, koleg travay ti'n rasanble Katedral Imakile Konsepsyon pour rann zot dernyen omaz ansyen travayer SBC, Daniel Bika, mye koni konman DJ Bika. Daniel Bika in dedye 38 an son lavi o servis SBC, kot son lekspertiz dan son in zwe en rol kle dan en kantite prodiksyon radyo ek televizyon. E nou pou pas lo sa reportaz dan en prosen bilten. E vwala, se avek sa de nouvel tris ki nou ariv alafen nou bilten pour la aswar. Mon remersye zot pour zot latansyon e mon swet zot en bonn sware.